Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi daiman bi'amni ala kharuki alladhi jarab bihil maqadiru biqudrati alladhi yubriku awliya'ahu bi biharil ma'arifi liwahdatihi wa hadiyati. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Ma'asyiral ikhwan wal akhwat, dakirin wa dakirat, ja'alana Allah wa iyyakum minad dakirin lahum katsira wa minal ladzina la tulhihim amwaluhum wala auladuhum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wa la dzikrullahi akbar. Wa qala wadzakirina Allaha katsiran wadzakirat a'adallahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Wa qala fa'lam annahu la ilaha illallah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, jadidu imanakum. Qalu kaifan jadidu imanana ya Rasulullah? Qala aksiru min qawli la ilaha illallah. Amma ba'du. Hadratul muhtarawin ashabal fadilah, para masyayikh, para asatidz, para muallim, mudarris, muadzin, wabil aula anu rawuh hafal barokah. Keresana al-mukarram, keresana Bapak Kiai Haji Kuku anu anjeun sarasa geus ngurus rerengan LTKN, al-mukarram Bapak Kiai Haji Saiful Ma'arif di pimpinan Pondok Pesantren Cibeunyi Karangmuka. Wiwah sohibul bait, sohibul hajat, kersana mukarram Bapak Haji Nana, wiwah putra putri anu menyikapi memfasilitasi tentang rawuhna para ikhwan wal akhwat di haflah mubarokah ini. Sadayanan parantos kapaparin pancen tugas ngaoskeun sebagian ayat-ayat Allah, kalayan ngaoskeun tambi tawassul mangkobah. Wabila ula keresana sohibul hajat, sohibul bait, keresana Cek Haji Andri wah Teh Hajah Hira atuh dipali Manunjaya, dipali Ciamis, dipali Tasikota, di wilayah berbagai wilayah nu aya di kota Tasik, berbagai wilayah nyambung sareng di berbagai kabupaten, bahkan dipali Garut kota, dipali Garut Selatan, reng-rengan Kapolres Garut, anggota kepolisian Kapolres Garut, reng-rengan anggota kepolisian Kapolres Kota Tasik, kalaresan arajina menuju melaksanakan memban tugas ngabdikeun salida ka negara kalaya teu lami anjeunna nyemujudkeun diri ka hadirat Allah nu ngagaduh nu maha nangtoskeun segala dalan di reng-rengan Kapolres Kamansari Kota Sari Nusa anu teu kinten dipibangga kalian dipihormatna. Wabila ulah jamaah sadayana anu setiap sasi ngamudawa maghrib
amalan diaturkeun ti guru urang sadaya kersana mursiduna urang sadaya sayyiduna mursiduna Syekh Ahmad Sohibul Wafatajul Arifin anu ngajurung urang ngajajak urang bahkan nyarangan urang sadaya mudah-mudahan minal aqwan ilal mukawin tina pirang-pirang kaayaan urang usung dugi keadaan anu manglaya sang pencipta khaliqul kulli syai pencipta segala sesuatu mengayonya dia gaduna wae sakitu mudah-mudahan kegiatan Bapak Ibu sadayana sing kami barokah sadayana barokah uswatna barokah ibadahna barokah dikir syukur kamantenna malangkungan nasarukeun mangrupi panghaturan imantenna kengel ibu ngaputoskeun hamba di hadapan panjenengan sehingga meraih cita-cita mulia ibu bapak sadayana sakumaha sok diikrarkeun ku sadayana ilahi anta maksudi waridho kama taqlubi akili mahabbataka wa ma'rifataka insyaallah Bapak Ibu semua menjadi resmi calon surga Allah insyaallah bari dina pangbahagia hadiah fadl Allah dihaturkeun ka Bapak ka Ibu malangkungan metode thariqah qadiriyah wa naqsabandiyah dengan kalimat tauhid, kalimat ikhlas, kalimat takwa, kalimat furuwatul wusqa, kalimat hak, kalimat iman Islam ihsan, kalimat rahmat, yaitulah yang melayakkan manusia sampai kepada Allah, yaitu fawasolaka ilaihi bima minhu, maka Allah ngadugikeun Bapak, Allah ngahadiahkeun ka Bapak Ibu sadayana sehingga usul tepang dugi ka mantenna kumangrupikannya akad dari mantenna itulah namina fadl. Maka insyaallah pada saat yang mulia ini malam yang mulia ini inilah sebagaimana Allah firmankan dengan memberikan nikmat kepada hambanya maka sang hamba langsung dengan getaran jiwa mengingat Allah maka lisannya pun jadi terbawa satu pengakuan kepada keagungan anugerah Allah. Hada min fadli rabbi. Mudah-mudahan dia menunjuk urang sadayana dan kita mahal kami nabina karena pendakian penerbangan penelitian menuju sang ilahi tidak bisa dengan apapun karena akan rontok, gagal dan tumbang tidak akan bisa menyampaikan seorang hamba sampai ke hadirat Allah tanpa darinya. Oleh karena itu maka dengan datang daripadanya kita puji Allah dengan sebagaimana yang dicontohkan oleh Syekh Ahmad Sohibul Wafatajul Arifin dalam bukunya, kitabnya, karyanya yaitu Miftahus Sudur. Beliau memerankan mukadimah Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna lahu wa inna ila rabbina wa ma kunna lahu wa ma kunna lahu alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna lahu Dina laula an hada Dina tadiya laula an hada Allah malangkungan hidayah timan tenang karunia timan tenang secara hakikat dalam istilah ilmu tauhid ada rububiyah ada ubudiyah. Nah, maka alhamdulillah pada saat ini milik Allah tekeng diangkat ke urang adalah yang urang maka hak rububiyah hak ubudiyahnya kita hidupkan rasa kita membaktikan diri kepada Rabb kita Allah Azza wa Jalla dimanapun kita sehebat apapun yang kita raih jabatan, ilmu, kepopuleran, kekayaan semuanya datang dari kehendaknya hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka betapa muafakohnya kalimat yang diucapkan oleh Bapak tadi dan Ibu yang dipimpin oleh Al-Mukarram yang membawa kita menyertai sembahyang, menyertai khotamah, yaitu kalimat tauhid, kalimat la ilaha illallah. Itulah kalimat, maknanya ya tiada Tuhan selain Allah dan tidak ada yang berhak disembah yang sebenarnya. Maka lama Buddha
bihaqqin la ilaha, tidak ada yang layak kita sembah yang sebenarnya melainkan Allah. Oleh karena itu berbagai macam cara teknik yang masuk kepada wilayah logika kita akan terus menyeret kita kepada selain Allah, maka kita kokohkan kalimat itu dalam hidup kita, keseharian kita, dimanapun saja kita. Yaitulah dikasihkan metodenya dengan metode thariqah, maka jaharkanlah kalimatnya dan hobikanlah maknanya yang sedalam-dalamnya. Insya Allah semakin tajam makna yang hidup dalam kalbu kita, semakin fakullu mahwa, semakin kita mengerti pemahaman-pemahaman yang batinnya, fakullu mahwa anfa'u wa arba'u, semakin bermanfaat dalam kehidupan kita dan akan membawa manfaat dengan semesta, alam semuanya. Karena kemanfaatan apa yang diucapkan Bapak, apa yang diingatkan Bapak akan bermanfaat untuk Bapak khususnya, untuk umumnya, maka akan membawa manfaat. Itulah. Karena apa membawa manfaat? Karena itu adalah penghimpun asma Allah. An-Nabi itu kan sifat Allah. Karena Bapak bersimpuh di dat yang disifatinya, yaitu maksudnya Allah, itu adalah ismu dat. Selain itu kalau ada menemukan sifat Allah itu bagaimana? Kalau Bapak supaya tidak terpeleset, lihat aja Al-Quran. Kalau memang dalam Al-Quran itu tersebut bahwa itu sifat Allah, boleh Bapak mengatakan itu adalah sifat Allah. Kalau sembarangan mengatakan sifat padahal bukan sifat Allah, itu bahaya, bisa kepada kafir. Kafir apa? Jabariyah ataupun kafir Mu'tazilah. Itu karena keterplesetan seseorang dalam mengakidahkan, dalam tauhid. Maka insya Allah thariqah yang kita amalkan tidak keluar daripada manhaj ataupun madhab dalam istilah sebagaimana yang dijadikan doa sesudah maghrib yang dicontohkan oleh Syekh Sultan Aulia Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani, yaitu wa amlikna ala sunnati wal jamaah, yaitulah akidah sunnah wal jamaah. Nah, dia katakan kadulur-dulur, kaiwan, iwan kadulur-dulur. Kata ikhwan dari ahun itu mufradnya, jamaknya ikhwan. Dari dulur sah perjalanan, dulur sah agama wajah sili alingan. Jadi harus apa? Ya harus mantuknya jelas. Kalau kita mengatakan ini sifat Allah harus jelas mantuknya, tertulisnya, nasnya, yaitu jangan keluar dari Quran dan hadis. Kalau keluar, walaupun logika kita secemerlang apapun terus diurut, tapi bertentangan dengan hukum syara'nya, ya batal, tidak jadi, tidak menjadi hukum. Maka oleh karena itulah kita, yaitulah Quran dan hadis secara mantuk ataupun supaya menjadi mafhumnya mafhum muwafaqah, bukan mafhum mukhalafah. Kalau mau misalnya tidak maksud mengkritik siapapun, tidak, karena bilih ini kan loba-loba nyeleneh dalam keyakinan. Itulah ini, awas jangan mengatakan sifat Allah kepada ciptaannya itu diperhitungkan gagal dalam bertauhid, gagal. Maka kalau gagal dalam bertauhid itu jadi mengakar karena substansi. Sedangkan thariqah itu sendiri adalah ruhnya itu, ilmunya itu, ma'aninya itu harus jelas dalam istilah agama, yaitu dengan kalimahnya pun juga jelas, la ilaha illallah. Terus dihidupkan. Jangan sehingga apa yang kita rasakan, misalnya kita punya mata, basor ini mata, jangan seakan-akan dalam keyakinan kita seakan-akan ini adalah ini penciptanya Allah yang maha basor, Allah yang, tapi jangan punya itikad bahwa ini adalah iktironun seakan-akan kita menyatu dalam arti sur bahasa orang Jawa mah manunggaling kaulo Gusti. Itu tidak bisa iktihad seperti itu, maka harus didudukan dengan keyakinan ketauhidan. Karena Allah adalah maha al-haq, maha sempurna. Masa akan
akan tergulirkan, akan terpatahkan keyakinan itu dengan sifat Allah sendiri, yaitu sifat kidam, bako, muholafatul hawa, disi, kiam, binat, yang termasuk kepada sifat salabiyah. Yang pertama wujud adalah nafsiyah. Itulah yang akan menggagalkan alam-alam reka-reka yang lain selain Al-Quran dan selain dari hadis Rasulullah, maka akan terpatahkan. Maka mudah-mudahan orang sadaya salam, amin. Salaman dari teh orang teh diajar teh hoyong selamat dunia sareng akhirat. Sabab orang moal langgeng, sehebat apapun orang moal kekal, bade sekaya apapun anger, tos waktu suwi masadana ge kuy. Iqtaraba linnasi hisabuhum, sudah dekat sekali hisaban kita semua dibanding tahun kemarin, bahkan dibanding bulan kemarin lebih dekat sekarang. Karena orang menuju ngeraya. Nah, cuma waktu aja yang berbeda, hanya prerogatif Allah yang menentukan dan Allah yang maha tahu kapan kita. Insya Allah 100 tahun dia duka tosep sadayanan ya di dia itu. Duka masih tersisa. Nah, bila yang tersisa ke 100 tahun di ayeuna. Doakeun ya abdi sadaya mudah-mudahan salaman wihna kali itu barokah salam insya Allah. Maka ari balikan itu lain kur 40 tahun, ari wihkan itu lain kur 1000 tahun, tapi balikan itu saini teu aya wates samana. Ari bakal kacida saalina laras bakal maka tidak hengkerna. Ari disayogikeun di ditu kekekalan dan keabadian itu ya Allah. Ya, maka Allah itu Ghaniyyun, maha kaya, tidak membutuhkan sesuatu selain Allah. Itulah eta pentingnya didinya diantawisna. Jadi patahkan lamun teh mah Allah butuh ku aras, sehingga tentang itu dengan tafsir ataupun takwilnya dohrun wawadan, maka di dikir itu kedah nyambung sareng dikir jahar, dikir hobi. Dikir hobi hidup penghayatan, semakin hidup maka semakin menjalar, semakin menggelora dalam jiwanya kekokohan ketauhidan yang akhirnya batna, bahkan walibatni batna ila sab'ati abdan, bahkan dina batinan lagi masih kena aya batin teras nepi ka 7 tingkatan batin menurut Syekh Ahmad Faruk dalam kitab Risalatul Aliyah ataupun dalam kitab Tanwirul Qulub, bisa oge dina kitab Anwarul Qudsiyah. Di semakin batin. Jadi muapakoh itu sakumaha latorik dalam kitab Sirul Asrar ataupun dalam kitab Miftahus Sudur itu muapakoh nyambung sareng Quran, nyambung sareng hadis, bahkan riwayat Ibnu Hibban eta relakeun. Jadi teu ragu pamitos nyambung sareng Quran, nyambung sareng hadis, itulah jaminan untuk hambanya yang datang dari Allah. Dengan Rahman Rahimnya Allah menurunkan Al-Quran. Dengan Rahman Rahimnya Allah mengutus Rasulullah. Dengan Rahman Rahimnya Allah menggerakkan organ tubuh ruhani manusia sehingga mencapai dari lapisan kolbun sampai rohani ataupun rawani, sampai fuadi ataupun sultani, sampailah kedudukannya kolbun manusia digetarkan dengan cahaya dzikir, dengan makrifat kepada Allah, sampailah ke sirri. Maka kalau sudah di sirri, ulama-ulama tasawuf terus mengikuti dengan mengambil keterangan dari hadis Rasul, al-insanu sirri wa ana sirru. Manusia itu rahasiaku kata Allah, dan aku pun juga rahasia manusia. Itulah yang datang dari Allah kepada manusia. Maka diletakkanlah hati mengingat Allah dengan sesungguhnya, dengan supaya bangkit kesadaran bahwa kita ini adalah ada hak ubudiyah, hak dibaktikan diri kita dalam dan luarnya untuk membaktikan diri kepada hadirat Allah. Nah, itulah ulah sok di aku barang anu batur komo nu Allah laras nu sajenya ulah hayang aku tos. Mudah-mudahan insyaallah lamun tos hidup dina diri urang hak ubudiyah urang kedah gawe bakti ke hadapan Allah, insyaallah lama buda illallah terbawa, la maksuda illallah masuk, la maqluba
ilallah masuk dalam hidup. Tuluin hopina hidup kemana-mana kan ngeunah di mana-mana. Maka itulah akidah sunnah wal jamaah. Jadi kita ingin minum terus sok lebatkan atau riko, mudah-mudahan mujahadana dipasihan kegiatan, amin. Kita mujahadah mudah-mudahan rugi karena istiqomah, terus istiqomah jaminan ya Allah. Dan kalau hidup di dunia terus masih diizinkan oleh Allah, tapi kita diistiqomahkan dikir kepada Allah, mesti buahnya akan menjadi akhlakul karimah. Itulah sebaik-baik manusia dan setinggi-tinggi derajat di sisi Allah adalah tatkala Allah memberikan kepada hambanya mencapai akhlakul karimah, baik berhubungan dengan Allah, baik berhubungan dengan makhluk Allah. Itulah membawa manfaat. Ya baru khairun nas anfa'uhum linnas terbawa. Insya Allah akan membawa manfaat maslahat bagi dirinya, membawa manfaat maslahat bagi orang sekitarnya. Insya Allah. La ilaha illallah, la mawjuda illallah. Dieu ayeuna abdi tapak damel Allah. Cik lisanna la ilaha illallah, makna la ma'buda illallah ataupun la maujuda illallah, maka dalam arti maujuda, la maujuda dirinya hati-hati, takut tenggelam dalam ke tauhidan tapi terplesetkan, la maujuda illallah. Jadi larina karena hak ubudiah bagian urang. Jadi kalau halarina karena ubudiah mesti la maujuda illallah dimaknaan di dieu kieu ayeuna, di dieu kieu ayeuna, salilana ge kieu ayeuna. Sampai urang di mahsyar di dieu kieu ayeuna, da moal beda, moal berubah mandi, bade istiqbal, bade hal, makna eta sadaya tetapi di dieu kieu ayeuna. Buktina mah urang di dieu kieu ayeuna tapak damel Gusti Allah. Teu anu pipilun damel Allah. Teu butuh Allah ku pembantu, teu butuh Allah. La ihtiyaji ila mahalin wala ila mukhasisin. Allah teu peryogi ku tempat, Allah teu peryogi kudu ngayakeun. Maka sok urang la ilaha illallah. Aya dina salira urang ruh, nguping urang sabab aya ruhan keneh, leres ningali soca urang sabab aya ruhan keneh. Tos semua begitu dahsyat ciptaan Allah, bahkan tetiasa ngadeteksi kumaha wajah ruh teh, leres kumaha di dalam organ tubuh urang teh hidupnya itu bersama darah kumaha ditingali ku alat tetiasa. Tapi ada benar faktanya, jeung urang gerak salagi aya ruh keneh kan berjalan, mam nyarios mikir ngan kade bilih kabanglasanan biar kade bilih kana ijtihad bahwa Allah seakan-akan bersifat memiliki sifat ruh. Tidak boleh ya. Kene abdi ngelingan sakitu Pak, ngelingan dia pilih urang yang offset gitu. Da offset makan sabaraha kali masuk ke jangan. Itu bukan Tuhan Pak, itu bukan sifat Tuhan. Tidak ada sifat Tuhan di antaranya ruh, tidak ada. Itu adalah maka kulir ruh min amri Robbi. Ucapkan Muhammad ruh teh urusan pangeran kaula. Maka urusan pangeran bukan dia dianggap Tuhan. Jadi seharusnya bahwa dia adalah sang pencipta ruh. Wanafahtu mir ruhi adalah aku tiupkan ruhku. Bukan itu artinya. Aku tiupkan ruh ciptaanku. Tetap geus nyantel di dia cipta. Karena dia pencipta, bukan dia sendiri. Kalau dianalogikan seperti air laut, kita ngambil air laut satu gayung. Ini air dari mana? Dari laut. Berarti bagian dari laut. Kalau diitikarkan oleh Bapak seakan-akan sifat Tuhan, seperti analogi itu bahwa kita adalah dalam kita ada ruh, seakan ruh itu bagian dari sifat Tuhan. Berarti Allah teh loba. Karena sifatun qaimatun bidatihi ta'ala, sifat yang tidak pisah dari datnya. Supaya rada emplong ya, bili-bili aya
Mari itu tiasa. Dan namun terjadi di dari bapak, diri ibu, diri bapak kiai, di sadayana, ayah dianggap itu adalah Tuhan, berarti kamu tasil ada. Berarti kamu tasil ada. Sedangkan Allah satu bukan dari tiga. Satu bukan dari terdiri bagian-bagian. Tidak ada kamu tasil, tidak ada kamu tasil. Itulah akidah kita dalam ahli sunnah wal jamaah. Hijina Allah mah lain hiji anu nanga hiji-hijikeun. Hijina badan urang mangga bade disebat ieu rarai, ieu panangan. Tapi hiji Allah tetap Allah mah teu butuh kana tempat, teu butuh kana ngayakeun. Lamun Allah dianggap bagian daripada aya dina organ tubuh jiwa kita sapertikeun menganggap kita bagian daripada sifat Allah, berarti Allah teh atuh anyar. Lamun Allah anyar berarti aya nu nyieun deui. Itu mustahil, muhalun, tidak akan terjadi. Tapi dalam kedekatan muraqabah, dalam kedekatan musyahadah boleh memandang. Memang tetaplah maujuda illallah. Tapi bukan berarti iktiron, bukan berarti dua menyatu. Bukan berarti bukan trimurti, bukan tritunggal, bukan trik. Bukan trimurti, bukan tritunggal, bukan trinitas, bukan. Tapi Allah satu, mahanya juga maha satu, maka wujudnya pun satunya pun ahad. Maka Allahu khaliqu kulli syai'. Allah anu ngadamel naon? Kulli, satiap, sakabeh perkara. Ruh itu perkara semua ciptaan Allah. Tidak bisa dijadikan bahwa dia adalah dianggap sebagai Tuhan kita. Mudah-mudahan selamat kita. Amin. Salam tumang tupi bimbingan kanya kadeudeuh mantenna. Amin. Kemudian Allah hoikeun kadinya. Maka dalam kitab Tuhfatul Murid bagian dari kitab Johar Tauhid, maka iktiranul qadi ma'al hadisi muhalun, mustahil. Barang Allah jeung makhluk manya nu heubeul jeung nu anyar barang moal mungkin. Manya nu eueuh jeung nu aya barang kumaha nafsiranana urang, kumaha pikiran urang, nu aya jeung nu eueuh barang. Ari nu eueuh an kulli masiwa Allah, sakabeh perkara lian di Allah hakikatna mah adamun mahdun, tidak ada sama sekali. Yang ada adalah maujudnya Allah. Tapi bukan berarti diri kita seakan-akan bagian dari sifat Allah. La ilaha illallah. Tetap dalam penghayatan adanya, maka di batnan, dalam batin yang lembut, maka pupuklah dengan ketauhidan. Maka di dieu kieu ayeuna abdi tapak damel Gusti Allah. Teu ngaku kana diri abdi dikir bisa dikir. Abdi sholat bisa sholat, hakikat nama malulu kanyaah kadeudeuh mantenanana Allah subhanahu wa ta'ala. Punten dirinya la ilaha illallah, la ma'buda illallah, nadamal Allahu ieu abdi bakti kada Allah. Lain urangnya, lain urang. Entos Allah nyalira nu ngusikeun nu malikeun nu ngaikhlaskeun ge Allah, nu nobatkeun urang ge Allah, lain urang. Da sabab eta sadayana ngan ari hakikatna mah sadayana ge terlepas, itu namina syaratut tauhid. Jadi digenggam dina ruh, maka aya istilah di dalam TKN Pondok Pesantren Sudalaya anu disebat Naksabandia, ulah gampil, ulah janji ngabahasa-bahasa kopi di tempat umum. Itu seakan-akan dia sedangkan kedudukannya kan Sursa Sultan di kitab harus keluar dari min qalbin taqiyyin wa naqiyyin, dari qalbun yang tidak terkongkangnya oleh selain Allah, yaitu qalbun yang benar-benar ada ketakwaan kepada Allah. Nabi yang benar-benar bersih dari selain Allah baru. Maka hadis Rasul nyambung kan hadis Rasul. Kunaon matak teu keng di hawartos altos. Lamun kitu berarti nyebutkeun ilmu, sanes nyebutkeun ilmu. Ini mengokohkan ilmu dalam ruhnya.
Maka ngiringan karena pidau kangjeng Nabi, ad-dzikru la tasma'ul hafadho. Yajidu ala dzikri tasma'ul hafadho. Ari dikir nu teu tiasa dideteksi ku hafadho, malaikat hafadho, raqibun atidun jeung sateratna. Teu tiasa kadeteksi. Itu adalah wilayah ruh Bapak, wilayah nur yang ada di kolbun Bapak, wilayah nur yang ada di sir Bapak. Maka silakan Bapak meluncur berdialog suci dengan Allah dalam kolbunnya, dalam sirnya, dalam puadinya, silahkan. Hanya Bapak sendiri silahkan. Itu seleluasa-luasnya untuk mengadukan permohonan kepada Sang Robbi, Sang Pengasih, Sang Penyayang, Sang Pencipta. Maka bisa gak ingin nadipan, bahkan mengungguli dzikir yang bisa terdengar oleh pada kura-kura rencangan, bahkan para malaikat hafadho mencatat. Itu alat dzikir yang terucap, yang terdengar. Sedangkan ini yang dzikir yang satu ini adalah dzikir yang tidak diucapkan dengan bibir ini, tapi diucapkannya dengan kolbun. Maka kalau diucapkan dengan kolbun yang tidak ada suaraan berarti, yang tidak suaraan lapadan deh. Tapi ini jalan, itulah lautan di alam ruhaniyah Bapak, di alam kolbun Bapak. Maka duduklah dzikir itu mencapai, menggerakkan dan mendudukkan hambanya yang sedang mengingat kepada Allah. Pertama dia akan didudukan dalam mahalul ma'rifat, tempat mudakaroh dia, tempat mukalamah dia seorang hamba bersama Allah dalam kolbunnya. Yang kedua, tidak terasa, semakin Bapak lezat, semakin Bapak merasa nikmat, semakin Bapak merasa yakin maha hebatnya Allah, maha kuatnya Allah, maha sempurnanya Allah. Maka duduklah dzikir itu dalam ma'rifat, duduklah dzikir itu dalam mahabbah yang muncul. Dan ada ayatnya, kalau sudah duduk di mahabbah, maka yuhibbunahu, Allah cinta pada mereka, ya, mereka cinta pada Allah. Wa yuhibbuhum wa yuhibbunahu, Allah cinta pada mereka, mereka pun cinta kepada Allah. Maka udah connect, nyambung itu, terus hidup. Maka setelah connect itu, maka Allah tidak terasa oleh kita. Tahu-tahunya Bapak dan Ibu duduklah di mahalul musyahadah, tempat menyaksi kepada Sang Pencipta. Nah, di tempat menyaksi kepada Sang Pencipta, awas bogoda lelewa. Syekh Sultan pernah kan diuji dengan kejadian sudah di makom Qoba Kausen, sehingga ma'rifatnya tenggelam. Akhirnya datanglah dari cahaya itu, sehingga beliau kepada Syekh Abdul Qadir menyatakan, hei Abdul Qadir, dengarkan nih, aku halalkan apa yang telah Allah haramkan. Maka Syekh Abdul Qadir, wali kamil yang benar-benar sudah teruji sekarang, maka Syekh Abdul Qadir bersabda ataupun berucap, ihsa minggatlah dari aku. Maka a'udzubillahi minasyaitonir rajim, a'udzubillahi minka. Maka Syekh Sultan Aulia mohon pertolongan pada Allah dan diusirlah apa bersitan, bahkan sampai menjelma dia, sampai membentuk dia dengan cahaya asalnya, walaupun dengan cahaya tapi kalamnya tidak bercahaya. Ya itulah mengeluarkan supaya beliau sesat. Dan Syekh Abdul Qadir dengan waspada karena pitulung Allah, maka selamatlah Syekh Abdul Qadir. Abdul Qadir, 70 orang yang sedang belajar thariqah aku sesatkan dengan metode ini. Banyak orang tersungkur dalam kesesatan, banyak orang tersungkur dalam kesesatan, dalam kejatuhan, hingga keluar daripada tauhid yang benar. Nah, itulah mewariskan kepada kita supaya kita pun juga hati-hati. Mudah-mudahan kita diberi kekuatan, amin, diberi pertolongan oleh Allah sehingga kita selamat sampailah kepadanya. Bisi kadang-kadang datang ke urang ngaguingkeun keur salat Bapak
Bapak sholat setiap subuh, Bapak dirikan kueta jalma. Itulah awas setan jabarutiah, Pak. Syaiton jabarutiah kadang-kadang menjelma. Bukan alam malakutiah lagi kalau udah godaannya seperti itu. Bapu itu syaiton ataupun iblis, yaitu membangunkan orang supaya dia sembahyang. Lalu dibangunkan Bapak setiap jam 4 bangun. Udah waktunya sholat, bangun dia. Bapak misalnya bangun, siapa ini orang? Kok setiap waktu ini kok membangunkan aku? Akhirnya bertanya orang, siapa kamu? Tak perlu tahu kamu, udah aja. Oh kalau begitu betapa agungnya kamu, luar biasa. Semoga Allah meridhoinya, semoga Allah merahmatinya. Bagaimana jawabannya dia? Tidak perlu aku, itu semua. Nah ini harus curiga kalau udah begitu. Ini jangan-jangan iblis untuk menjerumuskan kita. Yaitu sokong, jongklok, nyokong kita sholat, tapi jongklok di kana neraka, sinati peleset. Naudzubillahi min. Anu akhirna lami eta sadar, karena penasaran dan istiqomah ibadahnya, tetap tidak terjebak dengan email-email yang lain-lain. Akhirnya Allah tetap menolong dan akhirnya tetap buka rahasia itu iblis. Siapa kamu? Kok kenapa kamu tidak sembahyang? Aku saja yang disuruh oleh kamu terus. Ini adalah pengabdian yang luar biasa kan, sesuai firman Allah dan sabda Rasul. Ada. Iya betul. Aku tidak perlu. Siapa kamu sebenarnya? Sebenarnya siapa coba? Aku sebenarnya adalah iblis menggoda kamu. Kenapa? Ini di tingkat tinggi kamu. Kalau kamu tergoda ini, maka kamu akan bersamaku nanti bersama-sama dalam adabnya Allah. Naudzubillahi min. Apa? Alasan kamu apa? Kata orang yang sudah ma'rifat sampurna. Alasan kamu apa membangunkan aku? Ya, memang bagiku, kata iblis, membangunkan kamu itu kan bahagia. Dan kamu itu merasa pede dengan ibadahmu, dengan sholatmu, dengan sujudmu. Kan itu adalah suatu kehebatan. Merasa kamu kan? Jadi merasa kekuatan kamu kan? Hebatnya kamu menghamba kepada Allah dengan sujud, dengan sholat itu. Coba, lamun aku tinggalkan tidak membangunkan kamu, mesti kamu akan menangis di hadapan Allah, membuktikan butuh dengan Allah. Maka pecahlah aku, hancurlah aku tatkala hamba Allah sedang bersujud dengan keikhlasan, tanpa embel-embel yang lain, tidak merasa bangga dengan ibadahnya, bahkan merasa ini adalah kebutuhan ridho dan rahmatnya. Itulah pecahlah, hancurlah aku. Nah itulah baru dia selamat sampailah. Mudah-mudahan ibadah urang ugi sadayana amin. Tahir Allah dengan kalimat la ilaha illallah. Tadi kalinya berarti urang terus tingkatnya. Karek pisang itu sekali kita urang asa jadi pangeran kadang-kadang. Rasa cikuing oke. Dihitung seseorang dagang akan untung sehingga merasa ya, dong cikurang poe anu awal. Pas meneran, kedua pas meneran, ketiga kalinya meneran di aku. Nah, tatkala pengakuan itu maka ditepis oleh Al-Quran. Maka fa'lam annahu la ilaha, ketahuilah sesungguhnya al-sanna, al-hala wasanna, tingkah dan kelakuan. Nah, binarnya jadi gerak dan diam, tingkah kelakuan. Maka kunci di dalam dasar la ilaha. Maka Allah mengaturkan pidaunan rasul wastaghfir lidambika walil mu'min. Sesultan aulia engal nakwil dina kitab Sirul Asrar. Wastaghfir, mohonlah ampun lidambika bagi dosa kamu. Dosa kamu yang mana ya? Lidambika yang kamu agak sulit, dosa kamu yang sangat besar tapi kamu tidak tahu apa sebenarnya. Lidambika ae liwujudika, wujudmu yang kamu preteng-teng di hadapan Allah, merasa hebatmu, merasa kuatmu, merasa ikhlas, tapi di aku ini adalah kekuatanku, kehebatanku, rasanya begitu dalam rasanya. Padahal Anda tidak sampai memproklamirkan kepada orang lain, tapi rasa kamu duduk di sana, maka itu wujuduka, tetap memamerkan wujud kamu, maka itulah dosa yang seberat-berat dosa, kata Syekh Sultan. Maka
maka wujuduka, mengaku wujudmu di hadapan Allah, penghambaan kamu, tapi merasakan kamu yang merasakannya, maka merasakan kamu, maka itu layu kosu alaihi danbun ahor, ngabandingan karena dosa eta saking gede. Kumari itu kahlani alul kain, kalau dalam kitab Ukudul Juman, bukan Ukudul Juman anu di angewara widai dan kurang, Ukudul Juman dalam istilah ilmu bade, ilmu yaitu kahlani alul kain tarok wagot petorpul qalbi ansiwan, maka copotlah terompah kebesaranmu, copotlah terompah kehebatan kepopuleranmu, copotlah terompah kekayaanmu di hadapan Sang Maha Kaya, di hadapan Sang Maha Hebat. Semuanya milik Dia, semuanya dari Dia, semuanya tanya anjeunna tong tadi dipamerkeun rasana urang. Ulah elehku tukang parkir, datang Alphard, datang Karimun, datang biasa-biasa saja. Dan nu pentingna eta teman 2000. Lain nu penting pengakuan. Lamun urang ikut ingin menebeng dan ingin merasakan ini adalah milik kita, nya capek. Mawa Karimun, biasa nanti kamari mawa Pajero, capek. Naon sababna? Dan tetap menuntut pengakuan bahwa Karimun ini adalah bukan milik kita, tapi milik kita ini adalah yang Pajero, yang Alphard. Capek, hirup penuh pengakuan, mempropagandakan diri adalah kelelahan, kepenatan yang tak terhingga. Maka ibadah pun kalau akan memunculkan wujudmu, wujud kita di hadapan Allah, itu capek. Baru nanti dunia nanti deh capek, akhirat nanti ke aku naon-naon dauh kehambaan. Tapi nun teh ngambultikeun kahambaan, fa'annal abdul mubtakir, sesungguhnya aku adalah hambamu ya Allah, yang maha butuh, maha fakir kepadamu selama-lamanya ya Allah. Sedangkan engkau maha sempurna, maha kaya, maha kasih, maha sayang, maha memiliki, maha menentukan, maha kekal abadi. Atuh urang teh lamun hoyong hayang bekal anu kekal abadi, nyandarlah ke adat anu maha abadi. Kul la ilaha illallah. Berarti kesadaran manusia, kesadaran hamba itu sadar urang butuh kudat anu maha abadi. Abadi naonna ampunanana, abadi naonna ridona, abadi naonna abadi fadlna, mangrupi hadiah anugerah mantenna. Maka kalau sudah di sana duduk penghambaan kamu, maka layaklah kamu masuk surganya dalam keabadian. Mudah-mudahan amin. Sadayana ku Allah dipuk-puk kukanya ka di Allah sehingga sadayana ge leres-leres ahli surga. Amin. Mangrupi karunia Gusti Allah. Insyaallah. Didinya sadayana. Hapunten ka kersana eta Pak Salawasius anggota di kepolisian Kota Tasik. Insya Allah mudah-mudahan sasih ini biasa kina ina hapunten kalau baceo kieu hapunten, mudah-mudahan manfaat kang abdi, manfaat kang Bapak Ibu sadayana insya Allah. Dan Bapak Ibu kalau paminingan dina salah sayeuh hadis pidawuh Rasul lima kage ngamotif apresiasi rasa kapingan. Mudah-mudahan salah satu hadis Rasul mengaturkeun dina kitab Sudur anggitan pangresa saya Ahmad Syaikul Abatan Jularidin, sehingga ngalebetkeun pangresa karena salah satu hadis ajiba rabbuna yuqaduna bilal jannah, sangat ridho Allah pangeran urang sadayana lalebet ka surga ngararoy ajiba rabbuna yuqaduna bilal jannah pisalasil, dalam bentuk silsilah ngaruntuy. Mudah-mudahan sadayana lebet ngandret sareng guru urang teras dugi ka surgana Allah. Amin ya Allah. Bari pinuh ridho sareng rahmat anjeunna. Bari dilebet aya pangresa tepang sareng urang, bari sasurga. Amin. Di mana eta jaminna? Pakan bapak-bapak. Kan bapak insyaallah uning ngaramah Syaikul Mursyid, Syekh Ahmad Syaikul Abatan Jularidin. Mantena ti saha ti Syekh Abdullah Mubarak bin Nur, mantena ti Syekh Tolha Kalisapu Cirebon. Dongkap diamalkeun ku bapak, incuna sareng bapakna, incuna sareng kakeknya. Jaminan salah sawius pidawallah dina surah At-Tur ayat ka
20 hiji. Walladzina amanu dzurriyyatuhum wa taba'atuhum biiman alhaqna bihim dzurriyyatahum ma'alatnahum min amalihim min syai'in. Surah At-Tur. Pidawuh Allah dina Quran, jalmi-jalmi nu iman tuluy dituturkeun iman ku anak incuna. Ku anak itu ada anak yang bersifat biologis, yaitu satu darah, yang bersifat anak ideologis, yaitu ya abah sama urang mata abah lah, terus saya mata disebut sebagai abah ke, ya bapak ruh gitu. Padahal maksud dirinya bapak ruh teras nyambung ke sadonga. Terus ayah di payungan urang, payungan bapak, ternyata Syekh Hotib Cambas, ternyata ieu Syekh Samsudin, ternyata ieu Syekh Nuruddin, Syekh Alimuddin, teras rugi kata tukang alias Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani. Pamisur pidawuh Allah nu eta bapak bakal dihijikeun sareng eyang-eyang bapak, amin. Eyang-eyang bapak anu nuturkeunana da ngamalkeunana ngiringan ka anjeunna terang dalam keimanan kepada Allah. Maka ku kaula saudara mali kurangan saalit oge ge mah maneh mah marifat karek tingkat ieu sadengkeun ari marifat pangersa tos kamil tos sempurna ari urang nu nuturkeunana kemung kempes hese wae loba poho daripada eling laras. Tapi ieu mangrupi karunia Allah tetep dihijikeun balik bareng ya Allah. Mudah-mudahan itu dari urang pamasihan anjeun mal bisa didemo putusan Allah, mal bisa diulah-ulah. Yaqalullahu may yasha wa yahkumu may yurid. Midamal Allah sakersana, nah hukuman Allah sakersana. Maka alhamdulillah, mudah-mudahan abi bapak ibu sareng sadayana amin. Sareng saya Ahmad Sohibul Wafat Tajul Arifin amin. Sareng saya Abdullah Mubarak amin. Sareng saya Sultan amin. Mari didinya namina saya Sultan Raja Nawali, para wali ya Allah ya Rahman. Bihaqi la ilaha illallah. Urang sareng bari teh dikirang salih oge. Nikmat Jannatul Firdaus dihaturkeun kanu ngiring oge. Ka pangarsa dihaturkeun, kanu ngiringna dihaturkeun insyaallah. Bihaqi la ilaha illallah. La ilaha illallah. La maqluba illallah. Dipidama kalakuan pedah parentah da Allah. Eta kewajiban urang sebagai hamba hak ubudiyah nya urang kudu dibaktikeun diri jasad jeung ruhna dibaktikeun ka Allah gaduhna maparina. La ilaha illallah. La maqsuda illallah. Dipidama kalakuan malar ridho nada Allah. Nyambung tuh sareng tariqah qadiriyah sabariyah mana yang nyambungna bilahi azamam waridoka udah nyambung berarti malah ridona Gusti Allah. Tidak ada yang berpisah, sama semua menuju Allah, sama semua memohon ridona Allah. Itulah dah yang ridho anjeunna urang ka surga amin. Hoyong ridho anjeunna urang ditembihkeun tina neraka amin. Walaupun amal jauh berbanding ya sebagai tangkang dari api, tapi antanya kadeudeman teu masahan ngahalang. Terus dihaturkeun beri kabeh ngarawuh tadi ya Allah. Maka pertama akidah sudah wal jamaah itu yang tidak menafikan syariat. Ya ulah ieu mah urang kade ulah ngadon dagang wae ka sabulah bageun mah bade dagang, bade ahli teknokrat, bade ahli perdagangan, bade ahli perkantoran, mangga bade ahli pertanian mangga. Sok tatanen segeurekeun surga arena mangga segeurekeun ku urang. Sok lobakeun tatan ceban, sok lobakeun pepelakan. Geus waktuna urang panen, urang ngadahar
batur ngasaan eta amal teu karasa rasa teu boga amal pedah tadi geus diabutan sampun geus waktuna panen mah bapak mah dadaekan kasar bapak mah dadaekan ikhtiar nu ngedul nu ngahinul dianggap kabitaeun geus waktuna panen mah leres bapak panen terong bapak panen kacang bapak panen rambutan kabita ulun akhirna kabita puguh ke daerah da teu masa manehna naon merak gitu mas sama nanam akhirnya kadituna diabusan nafsu kasarakahan anu akhirna sirik jeung pidik nyangkaru dina kolbu anu poho iman ka Allah. Karena apa? Ya karena khatamallahu ala qulubihi, karena Allah nutup kepada hati mereka daripada ingat kepada Allah, maka akhirnya sirik jahil dolim suludon itulah kepayaan balikan keheul hayu batur nu untungna kan batur nu kasabna sok ibu tuluy nu pro nu pentra biasa lalakon hidup di alam dunia. Pikir itu adalah kepentingan kita seorang hamba, pikir itu adalah perjalanan kita menuju Allah. Anapun aya nu pro anu deukeut lain badan lain nyawa nama kudu ribut beak waktu tos tong kalah kurang di temalan awon kalah difitnah deui nu lain-lain ulah sur pada sahabat sepuhna lamun rek kituan mah atuh aku we urang teh nu burung lawan burung beak waktu ieu waktu lebat mangkung aya kana jatah dipacikeun kana ka urang maka urang mangfaatkeun sasaranna tong nu burung naon lamun burung lawan burung beda batuk teu mere waktu panen sakali da mung mere tong mere datara mere tong datang entos ibu mah datang sae ibu mere we aya mambereuna sok manfaat da teh pahala nu agung luar biasa. Itulah akhlak dahirin akhlak kalau dikir dijadikan diimplementasikan dalam kehidupan sehari-hari dalam akhlakul karimah. Mudah-mudahan ente saluara burung ulah urang marek naon urang pedih batu pedih urang mah ulah pedih sabab naon ieu waktu bea kapan ibu mah berdikir kapan bapak berdikir dagang berat rek tani berat itulah maka fleksibel dikir silahkan mau dibawa di mana mau dipraktekkan di mana silahkan. Hubungan antara hamba dengan sang pencipta jadi tidak putusna maka tidak tertutup oleh ruang dan waktu. Itulah hablum minallah biquwati dzikrillah biqauli la ilaha illallah terus sakitu panginten hapunten kasuhun kasadayana lamun saur pahe care mudah-mudahan we ibados Bapak Ibu sadayana ditebangkeun di seri jasa sareng Pak Haji Ukur dan Pak Yoman, Pak Haji Cecep, sadayana dan para anggota kepolisian di Tasik, di Bandung, alhamdulillah, di Garut, alhamdulillah. Mudah-mudahan ya Allah, abdi sadayana ieu sareng teuing di surga mantenna. Amin. Rahmat padol anjeunna. Tidak langkung hapunten hatur nuhun ka sadayana. Hadana Allah wa iyyakum ajmain. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.